Puilano hambai ma rwo chini media rokno. Chwng chini naharmung to bono chwng Khumulwng E-Rickshaw Society chini kaisa registration wngjak. Chwng o jaga o chini society o 600 above hai borok tongo driver rok. Hingke chwng time kwrwi daily mang chwng income haiya khe bahai khe family choli mano abono mang nahalaiwi chwng tonglaio ta. Hingke chwng uansukha phainai chwng waisa swk salsa swk chini bisingo no friendly match football tournament hinwi chwng khlailaino tei thwnglaino hinwi uansukha. Abo hai kheno tini hospital o chaloknai rok bai ayang syndicate, main syndicate o chaloknai rok dol kaisa no chwng friendly kaisa football thwnglaino hinwi uansuklaiwi tini omo organize khaijak. Abo hai. Hingke chini naharmung bo bono chini borok rok chamung nungmung hamya drugs chawi kwbangma lama kwrwi tongo. Chwng uansukha obo hai khe chini society ni bisingo chini message obono chwng para para sikla rok omtwi khe sikla rokno twiwi chwng omo hai football tournament hai khe football rok any games chwng thwngwi tong hwnkhe chini chwrai rok a nisani hoite mukto wnganw hinwi chwng uansukha ta. Abo hai, amo hai chini naharmung. Acha, tini obo jora khochorjakni bisingo phano norok tini o jagao kisisa friendly match thwngnani naikha. Bwskangni salo khe obo hai kunu tournament rok thwngnani bagwi rok norok uansukjak rok tong? Chwng abo hai rok tabuk uansukjak kho, tamo khe chwng saimano proti bosoro chini ADC government rok omo hai football tournament rok rwo. Tamo khe chwng uansukmani hwnkha khe chwng tabuk khe thwng tongnai, practice khai tongnai. Jodi no chwng sujuk mankha hwnkhe chwng aro bo participate khainani bagwi chwng uansuknai ta. Aboni bagwino tini o friendly match rogo chwng twrwk twrwk practice hai khe omo chwng thwngjagwi tongo. Bo thaio thwngna nai tini norok? Chwng thwngna nai mano bo Kolabagan school field, Kolabagan RCJB school field ta. Orono chwng tini thwnglainai abo hai, hwnkhe yango chini tongo chini takhuk Nokha hino chwng bono. Bo hwnkhe chini tinini football match ni referee. Obo hai khe chini advisor tongo, Da Monu. Obo hai khe chini cashier, chini takhuk Akhil. Obo hai khe chini assistant secretary, chini takhuk Bonmali. Ang nije secretary, ani bumung Prashanto. Driver rokni imang. Bwswk jora twi norok uansukmung tong, je borokno kaham khe twlangna. Chini Tiprasa rokni haiya khe chini tomtom driver rokni demand, chwng omo haino, chwng bahai khe Tiprasa rok one unit o phaiwi kaham khe chini Tiprasa ni bagwi chwng samung khai mano. Abo chini naharmung tongnai. Phiya ba tabuk jora tei chwng kunu political hoite kunu abo hai chwng kunu salaiya kho. Phiya ba chini naharmung obo tongnai. Chwng kwrwk kwrwk society ni under twibo chwng borok rokno bahai khe chini dopha sisari twlang mano. Abo chini naharmung tongnai, uansukmung tongnai. Tei kwbangma public ni twi phaio. Haiphano chwng abono overtake khaiwi twrwk twrwk hamjak laimani bisingtwi khlaiwi twrwk twrwk chini society no chwng run khai tongo. Tei norok je o khela thwngjakmani yagulo phano kunu buini thani o ba kunu khapangni bisingtwi norok kunu chubachu rok mankha? Tabuk jora tei chwng kunu chubachu manya, tamo khe chwng chini own chwng bekti kisa misa sponsor khailaiwi no obono tini chwng football match no chenglaijak. Jani jani bihikni banta, bwsani banta pai tongmano. Yani tam mokbai tongbai khe yabo khorok ya, amo bo mwnwi ya. Football nainani moton. Omo hai football naina phano jora mangla. Tini no subu. Chikon chikon ja. Je naina hinwi hai gana gini borok phaibai di. Amra yango free bar tongo. Abono phaikhe puisa marnai. Offside, offside.